Temaşegerê ma delal, goşî hemi kesî, bi xususîyet zî goşî şarê Rocvetî û Verrocê Rocvetî serî prosesî safîkerdişî do. Îstanbul Fesanesi çerçewê rocanê şinasnayîşê Bîngol zî rocev de meseleyê safîkerdişî bî. O hêvîyê hemi kesî zî îna wa proses tamam bibo û wa hinî pêomayîş bêro welat. Zazayê hamey cay pê ziwanî zazakî ra zî behs nêkerdiş nêbînê. Heme qisimê şar ra qey prosesê safîkerdiş destek dewam keno. Akademîsyenan ra heta sîyasetmedaran her kes temambîyayîşê proses wazeno. Wazeno wa qehweyane bo, wazeno wa cayê festîval û şenayî bo. Heme ca de proses qisey beno. Îstanbul Feshane de rocanê şinasnayîşê Bîngol de zî wazîyet eynî bi. Bîngolicî qey şaristonê xo şinasnayîş ameybî Îstanbul. Labelê mewzûyo tor muhîmê welat prosesê safîkerdiş, îtya de zî rocevê înon de bi. Hukûmet ma ine wa binena lez biyar mêdon, wa binena in çözüm süreci lez tamam bikir. Çünkü huzuruk biyarse hem bütün milletê ma, memleket ma, hem bütün însanê ma, hem Çolîg id her çî wexto huzur bînse hem viraştê sanayî, sobna gurê, sona xebatkar, sona her türlü yo îş, her türlü îş id milletê ma bena rehat kena. Înşallah ma duacî komok enet ini ser o xeftîyan Cenab-ı Hak yardım yib ve înşallah wexto in çözüm süreci eğer yo başarı biyarse, biqedise, bütünê memleket ma huzur yen înşallah. Program, ma vaj, pîyeumeyîş fikirûn û miletûn, irqûn, mezhebûn, înîg cemûn na vecê, înîg her kes xwu ser o, ma vûn în pîyor bîyê pîye het. In program o qedî yo program. Û wazîyetê zazakî. Nuqsunîyê ma ina wa, qij ma hê bên pîl, qij ma zerrê bacar id bên pîl, heta, ma vaj heta 10 serr cuwa ver ayik bacar id bên pîl, ayû tirkî nîya, zazakî nîyazûnên qal bikî. Fûm kerdî nîyazûnên qal bikî. Îke hîn dewî ma zî otir bî. Ma wazênek in zon ma wa vîn meb, yo kultur qedîm. Çünkü zazakî heqîqeten yo zon zaf kuhon o. Û zaf cêz nîn qalkerdiş. Tuncelî id, Çolîg id, Xarpêt id, Urfa, Diyarbekir id yo tun qezeyîn ve semtîn tê qal ken ama. Feqet in nizdî ra zaf kota tengûne. Ma wazên in kultur zaza, zon zazakî ma tim tim yaşatmışık. Derek iz ma xelek iz gurê ken zerê Çolîg id unîversîte ma do. Zon ma beno vîn, gereka ma zon xwu bizon, ma zon xwu qesey bik, ma zon xwu binus. En gurî îşte hin ma ra pîl gereka ma bimus kî ma z qijon xwu bimus, gereka zon ma vîn nîyev. Ma qayîl wa zon ma vîn nîyev.